gabaga amashemererwa ubujora muno wagaba umurisa w'empunu kandi nabwo umukozi wa mobile money arikwakira cheki ya sente miliyoni 17,714 aha ofisi za Ituba umurembo mbara nuwagaba numwe abanyamugisha basingwire Powerball harwa katano rwesande hwire urwe 2013 byo ku 12 umwaka w'2024 nyino kushemererwa kwinji abo kwangura miliyoni 17,714 na Uganda Lottery eyibaleta Ituba kandi okuzana kakolesa omuhanda gwa quick pick na tera star 258#. hata nuwagaba nagamba ngo sentezi yaza kuzonjera mu business. Of course mbire ninkora business ya mobile money mbena ho capital ekintu cyatandika hati capital yaza yayongera kandi nyine no koraho ebindi nindunda empunu ninga shokutunga empunu okutaho mukazanaka no yumata star 258# ahasumu otiyo yetabo mukazano akaba Uganda National Lottery kandi Powerball jackpot mu esente biliyoni 1,200,000 tino wagisingwire nintera ninga shininyeta abantu mwena abakunda okuzana emizano mwije muzane na Uganda National Lottery eyibaleta Ituba. abasinguza abandi abarumo Ocheng Charles ohangwire miliyoni 35 n'eshweka cheki ye ya sente nawe yajikwasubwo mu butongoro muri Kampala ahabwa TV West and Elias Rutugusa.